E aí galerinha, muito bom dia. Hoje sexta-feira eu estou pronto mais uma decolagem. E hoje eu tô com essa galera animada. Bora aí galera. Bora lá. And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
aí, galera, acabei de pousar com esses malucos! Curtiram aí, galera? Sim! É isso aí, valeu a pena ter acordado cedo? Valeu! Show de bola, obrigado, galera! E aí, galera, curtiram esse passeio? Sim! Gente, acabamos de balão, pô, acordamos cedo, viemos de longe. Tá doido, mais animação, bora de novo. Diz que esse nem existiu, hein? Bora lá? E aí, galera, curtiram esse passeio? Sim! É isso aí, eu, comandante Gabriel, agradeço a confiança do nosso trabalho, tá, pessoal? Foi um prazer ter cada um de vocês a bordo de um de nossos balões. E esse brinde com espumante, galera, ele é tradição no mundo do balonismo, tá? Ele se iniciou lá na França em 1783, no primeiro voo de balão tripulado, e segue até hoje no mundo todo. E no nosso é claro que vai ser diferente, né, galera? Esse brinde serve, pessoal, para brindarmos nossa vida, o voo e o pouso que foi perfeito. E nesse voo, galera, eu espero que vocês tenham vivido um dos piores momentos da vida de vocês. Eu espero que esse tenha sido os piores, porque eu tenho certeza que momentos melhores que esse ainda virão. Bora lá? Aos piores momentos de nossas vidas, porque os melhores estarão por vir. Saúde, galera! Obrigado, gente!